Arambona kweli, arambona. Hey, arambona kweli. Mzee. Wao uruvuka kweli je nabona. Aho, wavuka aho. Soka huko ndakubarira. Nabonye iki? Igitangaro nyene, ikintu gitangajije n'umuntu nyene bigatuma je mpampuka no gupampuka. Mwana banzu ndamutse kwanza. Ndakuramutse twari kumwe muze. Uramuze amushikanje. Je namutumye gusa nabwiye ngi. Wamutumye iki? Je ndiko ndakubaza ni kubera wowe wamumuvugira. Wamutumye iki? Namutumye ibiharage ntigende ubi. Ari kumwana wa muhungu atwikwera ku matera mata bakobwa ni wari kumwe bariko baraganira. Ariwo kwande yitwa ndi. Nauzi uitwa Fred nauzi wewe. Mwamufise. Eko. Nukuri. Aho wewe binyereka. Wewe aho bwitegure tugenda bw'amatu. Waje numbere ko ari wamufise. Nukuri aramufise n'amabeza ngo ni. Arambona. Eko. Tugende nukuri. Arambona. Kani wewe barakona kukubanira wanyu no kuberikishe. Si byiza wazo kwitwarira shenge. Bibaho gute? Gute shi? Misi wose uciye ngaha ayigenda wiruka sinzi nimbona. Ayashi. Ngura ziko ndagukunda. Gusa nta mwanya ufite. Basi ejo ndashaka kujya kazoshikira mu nzu. Sinzi ndondera mu mwanya bwona nabyonze. So uronka nuko nyene. Shira ndibaza wa. Wamshiteko. Singuri. Naubona wewe. Naubona. Singuyu. Muwa mutumye biharage ngo nambari iki. Singuyu. Wewe ni wewe bakungira ntuze. Wewe. No.